АллахӀца дерг сиха ду-кх хьан оццул. Нахана-м паргӀат ма ву хьо, шеца къамел дан маьрша лаьтташ ву хьо, хьо АллахӀца ма сихвелла хьо сужуд дан. لا يذكرون الله إلا قليلا. АллахӀ кӀеззиг бен хьахош бац мунафикъаш. Ахь дина долу ламаз мунафикъийн ламаз дара хьуна. Хьан доло юхаде хьайн ламаз. Хьан доло юхаде хьайн ламаз. Цундела вешан ламазашкахь уггар хьалха сайн дегӀе бехк боккхуш боху ас вай. Оцу ламазехь паргӀат хила деза шуна. Оцу ламазехь хушуъ хила деза, Делан дагавар. Оцу АллахӀана ваьш и Ӏибадат деш дуй хууш, и ламаз лардан деза вай, оцу ламазо тӀаккха баккъалла а вай декъал дийр долуш. АллахӀ Дала Суратул Муъминун чохь бусулбачу нахана мел хаза куц далийна, ша бусулба нах хьоьстуш, вай хьастош боху Дала: «قد أفلح المؤمنون», ма декъал хилла-кх бусулба нах. Дуьххьара Дала Фирдавс ялсамане ша кхоьллинчу хенахь, «تكلمي», йист хила ма аьлла Дала ялсамане. АллахӀ ма ву, ма вара хӀума йист хуьлуьйтуш. Дала ялсаманега омра дина, йист хила хьайна хетарг ала аьлла. Шена чохь кхоьллина долу ниӀматаш шен хазаллех цецъяьлла, шега хьажа а хьаьжна ялсаманено хӀун аьлла? «قد أفلح المؤمنون». Ма декъал хилла-кх бусулба нах аьлла. Ма декъал хилла-кх, я АллахӀ, бусулба нах, дуьххьара ялсамано и аьлла-кх боху. «قد أفلح المؤمنون». Дала Къуръан чохь Суратул Муъминун дӀадолалуш дуьххьарлера аят ду: «قد أفلح المؤمنون». Ма декъал хилла и бусулба нах. Муьлш бу и декъал хилла бусулба нах? «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Уьш бу-кх уьш шайн ламаз тӀехь хушуъ, яъни АллахӀ дагавогӀуш берш. Шайн ламазаш паргӀат деш берш, хаза ламаз деш берш, ма декъал хилла-кх уьш. Муьлш бу уьш? Хаза ламаз деш берш. АллахӀ шайн ламазехь дагавогӀуш берш. Ша и ламаз АллахӀана деш дуй хууш, АллахӀана ша гуш вуй хууш, шен къинойх дохко ваьлла волуш, АллахӀана тӀевирзина волуш, цо деш ду ламаз. Мел хаза хьоьстуш ду вай АллахӀ: «قد أفلح المؤمنون», ма декъал хилла-кх шу бусулба. Ма декъал хилла-кх шу бах, хьан АллахӀа бах иза. Бусулба нах декъал хилла-кх. Уьш бу-кх уьш шайн ламаз тӀехь АллахӀ дагавогӀуш хилла. Юха боху Суратул Муъминун чохь Дала: «والذين هم على صلواتهم يحافظون». Уьш бу уьш шайн ламазаш лардеш берш, церан хенаш ларъеш, и нийсадарх лардеш, нисдан гӀерташ, и ламазаш лардеш берш бу уьш. «أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون». СубхьаналлахӀ. И бусулба нах, боху Дала, шайн ламазаш лардеш берш, уьш бу-кх ша ирс оьцуьйтур дерш Фирдавсал аӀла чохь. Ламаз лардина болу нах Фирдавс ялсамани чохь, «هم فيها خالدون», даима оцу чохь бахкор бу ша уьш. АллахӀу акбар. Ма йоккха декъалалла ю иза. Вай деш долчу Ӏибадатца, Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисашкахь ма-хиллара дийцина, цунах деана асаршкахь, асаршкахь ма-хиллара, 1000 шарахь сужудехь Ӏийча адам, Адам кӀант вай ду-кх уьш. 1000 шарахь сужудехь Ӏийча, АллахӀера ялсаманах дуьхьал цо оьцуш елхьара шен сужудан дуьхьал оьцуш хилчи, 1000 шарахь Ӏийчи а сужудехь хӀоккхул хӀума яккхалур яцара ялсамани чуьра АллахӀа къахетам беш ца хилча. 1000 шарахь сужудехь Ӏийчи, хӀоккхул йолуш жима хӀума ялсамани чохь яккхалур яцара цунна, цунна дуьхьал луш елхьара. АллахӀ хӀетте а вайх къинхетам беш ву, хӀокху Къуръан чохь Дала хьан боху вайга: «والذين هم على صلواتهم يحافظون», шайн ламазаш тӀехь ларлуш берш боху, цаьрга ша ирс оьцуьйтур бу-кх Фирдавсал ялсамани чу. «هم فيها خالدون», даимна цхьа а чекх йоцуш чохь бахкор бу ша. Ма йоккха сийлалла ю иза. Вай ламазаш тӀехь вай ларделча. АллахӀа ма-аллара: «إن الإنسان خلق هلوعا», кхоьруш кхоьллина дара ша адам, «إذا مسه الشر جزوعا», шех вон хьакхаделча собар доцуш, доьлхуш хилча дара шу, «وإذا مسه الخير منوعا», шех дика хӀума кхачийча, рицкъ, ницкъ шена белчи, чӀагӀлой, вазлой дӀахӀуттуш бара уьш, боху Дала, адамаш, «إلا المصلين», ламаз деш берш боцурш. Ламаз деш берш боцурш. Вон мел дуьйцуш долу адамийн куьцаш АллахӀ Дала юкъара доху ламаз деш берш. Уьш бац цу юкъахь. АллахӀ Дала Суратул МаӀариж чохь юха ялсаманца кхаъ боккхуш ма дийцина вай: «والذين هم على صلاتهم يحافظون». Уьш бу уьш шайн ламазаш тӀехь ларлуш берш, шайн ламаз лардеш берш, «أولئك في جنات مكرمون». Ша лераме а бина, сийлахь а бина, оцу шен ялсаманаш чу бохуьйтур берш бу уьш. Юха а Дала ялсаманца ваӀда деш ву шуна вай ламаз бахьана долуш. والمقيمين الصلاة, и ламазаш деш берш, والمؤتون الزكاة, закаташ дӀалуш берш, والمؤمنون بالله واليوم الآخر, АллахӀах теша а тешаш, къематчу дийнах тешаш берш, боху Дала. أولئك, уьш бу-кх уьш, боху Дала. سنؤتيهم أجرا عظيما. Цхьа йоккха хир йолу ял лур ю шуна, боху Дала. АллахӀан гергахь йоккха бохучу хӀуман маьӀна вайна ца хаьа шуна. Вай хьекъалшна гергахь йоккха бохуш долу хӀума хьекъал сацош дукха хӀумаш дийцина-кх вайна Элчано, Ӏалайхиссалам. Ялсамани чохь йолуш йолу вай йийцина йолу чоь а, цуьнан йоккхалла а тӀекхуьуш дац вай. АллахӀ Дала боху шуна, йоккха ял лур ю ша. سنؤتيه أجرا عظيما. Ӏазим Ӏарбойн маттахь цхьа инзаре йоккха хӀума хила еза шу. Инзаре йоккха ял лур ю ша царна, боху Дала. Ламазаш лардеш болчарна. ТӀаккха вайна хӀун ду и ламаз ца лардан, вай цуьнга са ца тийса? Юха а Дала Суратул Маидат чохь ма боху: لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة. Цара ламаз динехьара, цара закат дӀаделлехьара, Бану Исраилаш хьокъехь даьссина дара хӀара аят. Оцу Бану Исраилаш шайга де аьлла долу ламаз динехьара, закат дӀаделлехьара, тахана вайга а ма ду иза. لأكفرن عنكم سيئاتكم, ша шуна тӀехь долу вонаш дӀадаьхна хир ма дара шу, дерриге къинош дӀацӀандийна хир ма дара шу. ولأدخلنكم جنات, ялсаманаш чу дохуьйтур ма дара ша шу. تجري من تحتها الأنهار, шен буххул татолаш лелаш хаза йолчу ялсамани. Цхьа а бердаш доцуш татолаш лелаш ялсамани ю-кх иза. Ялсамани чохь бердаш дац татолаш лелаш, оцу буц юккъехула дӀалелаш хиш ю цигахь. Буц юккъехула АллахӀа татолаш, бердаш доцуш лелийча, шен буххул татолаш долуш. И буххул хӀунда аьлла боху, хьо хьайн гӀали чу мел лакха хьо ирх вахарх. Миллион километр хьо ирх вахчий, вай ма юьйцу яккхий хилча гӀаланаш. Хьо мел лакха хьалавахарх хьайн гӀали чу, и хи ахь хьайна тӀаьхьа лела аьлча, хьуна тӀаьхьа хьадогӀуш хир ду. Хьо мел хьалаваьлча, хьуна бухахь хи а долуш. جنات تجري من تحتها الأنهار. Шен буххул татолаш лелаш йолу ялсаманаш лур яра ша, ламаз деш уьш хиллехьара. Вай ламаз деш хилчи, Бану Исраилашка Дала боху, царал а Дала, АллахӀа Мухьаммад уммат, Ӏалайхиссалам, уггар даздина ду. Вайна тӀаккха ламазаш тӀехь вай ларлуш хилча, закат дӀалуш хилчи, АллахӀ Дала боху, ша шен ялсаманаш буххул татолаш лелаш долу цига кхачор дара-кх ша. Вайх къинхетам бар уггаре доккха бахьана ламаз ду шуна. وأقيموا الصلاة, Сурату Нур чохь боху Дала, ламазаш де, وآتوا الزكاة, закат дӀало, وأطيعوا الرسول, элчан муьтӀахь хила, яъни суннат лелош хила, لعلكم ترحمون, шайх къинхетам хилархьама. Шайх къинхетам хилалахь, шайх и къинхетам хилийта, ламазаш де, закат дӀало, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат тӀехь латта. لعلكم ترحمون, шайх къинхетам байтархьама. Шайх къинхетам бан лаахь, яъни вайх къинхетам бан вайна лаахь, вай ламаз дан деза тӀаккха, закат дӀадала деза, шен закат бараме кхочуш даьхни далахь. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат тӀехь латта деза вай, тӀаккха вайх къинхетам хир бу. АллахӀ Дала массо а хьолехь шен хаза хир болу къинхетам бинера-кх вайх, и ламаз бахьана долуш.